Чииттер кӧңні искіріг эфирде. Студияда Карим Побызаков. Пу искіріг чииттернің ӧріністерінеңер, сидіксіністерінеңер паза улуғларның чииттерге чӧптерінеңер. Искірігні Россияның аймах городтарында чуртапчатхан чир-суғҷылар хабарынаң пастапчабыс. Сағамғы туста олар Тун пайрамға тимненчелер. Пӱӱлгі пастағы Сӱт ӱлӱкӱнінде аймах городтарда ӱгренчеткен чир-суғҷыларыбысха алынҷа сцена тимнел парар. Сценарий хоостыра ол сцена 2 июльда 13 частаң тоғынып пастирға кирек. Ойынны «Ӱс чолдағы Солбан» тіп ырҷылар ӧмезі азар. Ідӧк «Час ханат» паза «Айас» чон алнына сығарлар. 2 частаң 3 часха теере Москвадағы, Петербургтағы, Новосибирсктегі, Томсктағы, Кемеровтағы паза Хызылчардағы чир-суғҷылар пірігістері постарынаңар чоохтирлар, кӧзідерлер. 3 частаң 3 час 40 минутаға теере КВН иртер. Аның соонаң 1 час хайҷылар марии полар. 4 час 40 минутада КВН-ның паза чир-суғҷылар кӧзідиинің салтарлары искірілер. 5 частаң пасти 7 час ирге теере «Минута славы по-хакасски» полар. 19 часта хайҷыларның паза «Минута славының» салтарлары искірілер. 19 час 15 минутада пу сцена тоғызын тохтат салар. Таныхтирға кирек, КВН-да ідӧк Ағбандағы «Хакас чииттері» тіп чӧрімнің ӧткіннері аралазарға пӧгінчелер. Олар ибде дее чуртазалар, пос чир-суғҷыларынаң ортах полбасха сағынчалар. Ағаа хоза пу даа чӧрімде Россияның пасха городтарынаң айлан килген чииттер парлар нооза. КВН-ға тимненісті олар пӱӱнгі чыылығда ӱзӱрерлер. Узаратчабыс искірігні. Амға читіре піс сірерні «Чииттер кӧңні» искірігде таланттығ хакас чииттерінең таныстырғабыс. Оларның аразында Россия кинозында сурынчатхан актёр Карим Погачаков, хомыстаң ойнапчатхан Георгий Таскараков, гитаранаң чахсы ойнапчатхан Евгений Зен паза даа пасхалары полғаннар. Пӱӱнгі искірігде піс СТНС профессиязын таллап алған чииттернең хада чоохтазарбыс. Ноғадаңар СТНС профессиязын сурирзар? Ирткен хысхызын февраль айда Россия президенті Дмитрий Медведев Россия чуртағҷылары алнында хазнаа юристтер нимес, инженерлер киректер тіп искірібіскен. Тоғыс тапчаң кіннің тоғынҷыларынаң тоғазығда Дмитрий Анатольевич профориентацияҷа киректер уғаа ойын парча. Піске тоозылбас юристтерні паза экономисттерні ӧскірерге читер, олар пістің кӧптер, уғаа кӧптер тіп таныхтаан. Президент мындағ чоох тутхан соонаң Россияның ӱгредіг министрі Андрей Фурсенко пӱӱлгі чылдаңох пасти хазндағы вузтарда юристтерге паза экономисттерге бюджет орыннары хызырыл парарынаңар искірген. Пӱӱнгі кӱнде президенттің кӧрізінең престижті СТНС паза точный наукаларзар айландырарға кирек. Хакас чииттері хайдағ профессияларға ӱгренерге кӱстенчелер? Аны піліп алар ӱчӱн Ағбандағы, Саяногорсктағы, Харатастағы паза Асхыс аймаандағы чииттернең чоохтазығда піліп алғабыс. Кӧзідімге, Анатолий Кискараков сағам электромонтажник полып тоғынча. Ол ортымах профессиональный ӱгредігліг кізі полча. Че таныхтирға кирек, школада Анатолий прай предметтерҷе чахсы ӱгренген. Ол олох ла юридическай, историческай алай пасха даа институттар ӱгренерге кіріп аларҷых. Че таллап алған олаңай электриктің профессиязын. Ноғадаңар ол мындағ чуртасты таллап алған полҷаң? Пу профессия всегда кирек профессия, и хайди дирге, электричество всегда кирек полар, и пір дее читпес, и аның ӱчӱн кізі тоғыста уверенный уже, что пу профессия хаҷан даа хада полар синің. Пасха ниме институттарда ӱгренерге кирек сағынмазың хаҷан даа? Сағынғам, но по профессии только. Энергетик поларға, я? Но. А син школада идӧк история, математика, пасха даа предметтерҷе мағат ӱгренгенсің за? Но. А хайди-да мин ол нимелерге тартылғам, наверное, сразу технический нимелерге. Синің ам амда пизический ӱгредіг чоғыл, я? Амда чоғыл, но пу чыл или тик чылдаң уже кірерге сағынчам. А ам хайда тоғынчазың, хайдағ организацияда? Организация «Сибирь Энергосервис» адалча. Мағат па тоғынарға? Ну, чахсы, мин хынчам пу профессияны. Тоғызың ӧӧнінде нименең палғалыстығ? Кӧбізін город аразында воздушный линиялар, ну, тартча, тураларды подключать, включать. Иргі ағас столбаларды, например, новый бетонныйларға алыс. Токтаң хорыхпинзың? Ха-ха, хорыхпин кізі. Кем-де сағаа ниме, иң не пастап чоохтап пирген, алай позың сағынмағазың пу профессияны всё-таки алып аларға? Позым сағынғам дее. Арса, может, пірее туған кізі, чағын кізі, таныс кізі электрик полып тоғынған. Хыринда подстанция, хыринда чуртапчам, аның ӱчӱн тоже андарох. Ниме, пістің пар мындағ иң килкім МРСК «Сибирь», «Хакасэнерго», вот анда тоғынарға сағыс чоғыл? Вакансия полған полза, конечно, анда тоғынарға кирек. Мин частный нимеде тоғынчам. А тігілер уже государственныйлар. Конечно, если вакансия пар полған полза, можно полған кірерге андар. А айланғазар ба андар? МСК «Сибирь», но андар айланғам. Ниме тееннер? Но анда тееннер, что вакансия чоғыл. Хаҷан ол полған? Полған 2010 чылда, мин армиянаң килген соонаң. Анаң андар ӱгренерге сағынчазар, хайдар ӱгренерге кірезер? ХТИ-ға кірерге сағынчам, электроснабжение. А анда нинҷе чыл ӱгренерге кирек полар? Алты. Потому что заочно ӱгренерге кірем. Тоғынарға и ӱгренерге 6 чыл. А очныйдаң киліспес пе? Тоғыс парды тоғынарға. Сразу ӱгрен салдырым. Пістің ещё пір Соян-Сус ГЭС, анда идӧк электриктер киректелчелер за. Андар сағынмазар пірее хаҷан арса кір парарға? А, андар хайди-да сағынмаам, и андар тартпинча мині. Анатолий, чоохтап пиріңер, сағам ӱгренҷілер, чииттер, 11 класс тоосчалар, экзаменнер тутчалар, хайдағ оларға чӧп пирчезің, хайдағ профессия таллирға? Рабочий профессиялар алай ӱгретчі, имҷі, юристтерге? Имҷілер, да, и рабочий технический профессия. Юристтер, экономисттер, переизбыток оларның, оларның айлығ киректелбинчелер. Сағам школа тоосчатхан чииттер ӱгреністерін мынаң мындар озырадыр ӱгредіг заведениелерін кӧр парчалар. Анатолий чіли істенҷі профессия ӱгреніп алзалар, олар тоғыс табарлар ба? Ана пу сурығ хоостыра піс Хакас Республиканың істеніс комитедінзер айланғабыс. Олар піске мындағ саннар пиргеннер. Кӧзідімге, пу чыл пасталарынаң республикадағы істеніс кіннерінзер предприятиелердең 8000 тоғысчы киректелчеткенінеңер пічік кіртір. Оларның 6320-зінҷе алай ба 78,5 проценті істеніс профессияларынҷа тоғынҷылар киректелчеттір. Иң не кӧп тоғынҷылар промышленностьта 18 процент, пӱдірігде 16 процент, садығда паза азыранҷаң орыннарда 10,5 процент, аал хонинда 10 процент киректелчеттір. Елизавета Сунчугашева школа соонаң экономистке ӱгреніп алған. Че тоғыс пірдее таппаанда, сағам заочно инженер пӱдірігҷе Хакас хазна университетінде пазох ӱгренче. Чиит хыстың сағызынаң пістің чииттер килер чылларда кӧп чон істенҷі профессиязын таллирларын ам даа оңарынминчалар. Аның ӱчӱн ам даа престиж сӱрізіп, экономист, юристтерге ӱгренчелер. Минің курс ол последний специалисттер пашы, а минің соондағылар, олар уже бакалавр парарлар. Пістің группада фактически 15-12 ле кізі, а списокта 23 кізі. Ам пілбинчем, прайзы ӱгрен поларлар, ӱгрен полбастар. Ну, чӧрбинчелер, пістің 15 кізі тузахча. Ол кӧмес полча. Алза ХТИ-ны хада и ХГУ-ны, мин сағынчам, ол кӧмес инженерлер сығарлар. Ам даа чииттер оңарғалахтар ол. Прайзы олох сай юристтерге, олох сай экономисттерге тартылчалар, а олар рыноктаң айлығ кӧптер, тоғыс андағ чоғыл. А ноға даа сағынчам, 5 чыл пазынаң пу профессия мындағ иң киректер аразында полар. Ол сағынзар ам на чуртас тартылча, ол инженерное строительствозар ам. Прай ниме пӱдірілче, и прай новый нимелернің, технологияларның палғалыстығ тоғыстар парчалар, и андар прайзы технический профессиялығ кізілер кирек. Дмитрий Медведев президенттің чооғын истіре киліскен ме, хазнаға юристтер нимес, че инженерлер кирек тіп? Читіспинче инженерлер, пу слесарь, токарьлар, андағ даа тоғыс ол всё равно инженерный сағыннаң же. И андағ даа кізілер читпинчелер. Пірдеезі андар тоғынарға хынминча парарға. Пу профессияны алып алзар, ӱгреніс тоозыл парза, хайдар тоғысха кір поларға сағынчазар? Ам уже тілепчем практика иткен чирде, может быть, пірдеезі оңдай полар кір поларға. Пу профессияны таллап алғам ниме. Сағынчам, если тоғыс таппазам даа, ол мағаа кирек пол парар, предприниматель пол, ол сарин тоғынарға. Тоозып алзам, мин тоғынам тураларның проекттерін хоостирға, чирде ӱгренерге, хайдағ чирде можно турғызарға тураны, чарабас турғызарға, хайдағ климаттығ, прай пу пӱдірігнең палғалыстығ нимелерді тоғыс апарарға. Теплоснабжение, суғ прай хайди проводить полчатхан нимелерді, вентиляция, электричество, андағ нимелерді прай ӱгренчебіс. Пу чирдең хасханнаң ала хырынға читіре. Хырынға читіре прай аны пілерге кирек. Не только пӱдір саларға кирек, ландшафтный дизайннаң связанный поларға, дворлар благоустраивать ползаң, нимелер прай хада поларға кирек. Надо, чтоб прай піди ӱгерек халған синің соонда тоғыс. Кічіг туңмаларың алай пірее харындас-пиҷелернің палаларына чоохтапчазар ба? Ам школа тоозылчатханҷа пу профессияны таллирға кирек тіп. Я, мин пір племяннигімні 9 класс соонаң сельскохозяйственный колледжсер чӧптеп алғам поступать поларға, чтоб именно ол специальностьха, анда пар андағ специальность. Тіпчем, кӧместең, кӧместең син андар высшее даа образование аларзың, потому что именно ол инженер сағынзар на тартыларға, а не гуманитарный сағынзар. Ис полған, мин ам анда ӱгренче. А позы хайдар парарға иткен пасха? А позы пілбеен, пу спортнаң связанный, хайди уйға арахча андар парарға, ну, чоохтазып ал, чоохтазып ал, санаға даа. Чӧптеп алғам, всё равно аны ӱгренерге андар парарға. Кір полған, вроде ӱгренче мағат. Кӧңні пар ӱгренерге дальше. Ол сағында ағаа нравится анда ӱгренерге. Хоостирға, кирек ниме-де пӱдірерге, ниме-де проектировать, макетировать поларға. Андағ нимелер ағаа нравится. Аннаңар мин сағынчам, минің пір кізі пар андағ, улуғ сағынза тартылча. А улуғлар аразында хайзылары специальностьтағылар, профессиялағылар, сағам инженер поларға сағынминчалар, ӱгреніп чӧрчезің пазох? Ну, андағлар таныстар чоғыл, но минің группада улуғ кізілер ӱгренчелер. Самый улуғ кізі ол уже 50 ас парған кізі, 60-ға чағын. Но ол всё равно ӱгренче. Ӱгредігі читпинче аның. Так, видимо, уже тоғынча ол сағында. Пасхалары, если парлар, то олар тоғынчалар мынағы стройкада. Каменщик, маляр, ниме, отделочник полчалар. Ам специальность алып, всё равно кӧмес кӧдірілерге сағынчалар. А сірер че профессияны алып алзар, Хакасияда халарға сағынчазар, алай пірее пасха северзер, хайдағ че кӧп арах тӧлепчелер, парарға пӧгінчезер? Сағынчам Хакасияда халарға, мин сағынчам Хакасияда даа пӱдірҷең чир кӧп. Меге дее чидер, мин тоже пӱдірҷең чир табылам позыма. Сірер ідӧк постарыңар сцена тура пӱдіріп аларзар, я, чахсы, сіліг? Я, уже планнар пар андағ тура пӱдірҷең. Позымның сағызымда ал чӧрчем турамны. Кӧмес ӱгреніп алып, чазынға прай аны перенести и документально оформить. Ол нимеге кӧместең парчам. А сірернің группада хакастар хайзы? Пістің хакастар чарымы, алты кізі, тӧрт оол, ікі хыс. А группада 15 кізі, ікі ле хыс ӱгренче, пасхазы прай ооллар. Іди кӧргенде, хакастар пу пӱдіріге тартылчаттырлар, я? Тартылчалар, просто ӱгредіге, кажется, олар тоғынчалар уже, стройкада унаға тоғынчалар. Диплом читпинче, я, оларға прайзының андағ сағыс, чтоб ӧӧре сығарға. Ну, мин сағынчам, прайзы аны сизінерге кирек ол рынокты. Инженерный сферада че читпинче андағ кізілер. Сидік анда ӱгренерге, аннаңар даа прай кӱннің анда парарға. И математика, и черчение, прай ниме совмещать. Курсовойлар идерге кирек, пу водоснабжениенің, ниме, канализацияның, аны кӧмес идіг арах пілдірчем ӱгренерге. Прай ниме иділче, идіг итче, кӧместең, кӧместең всё равно парчабыс алнынзар. Прай ниме палғалыстығ математиканың, пу черчениенің. Ну, сағынчам чииттерге чоохтирға, чтоб парғаннар инженерлерге ӱгренерге, машиностроениезер, унаға стройказар, хоть электрик сағынчазар. Мағат неразвитый структура, андар парарға кирек, оларны мағат чарыдарға кирек. Пӱӱнгі кӱнде Хакас чирінде «Русал», «Соян-Сус ГЭС», Хара Тас анып чатхан СУЭК, «Хакасэнерго» иң килкім предприятиелер полчалар. Пу кӱннерде піс пу пірігістерзер айланғабыс. Оларның предприятиелерінде сағам нинҷе істенҷі тоғынчатханынаңар, чыл сай нинҷе чиит специалисті тоғысха алчатханынаңар паза хакастар тоғынча ба, чох па тіп сурығларға нандыр пирерге кирек полған. Ханнығ нандырығлар полғаннар. Пресс-служба тоғынҷыларының даа мындағ сурығларға хайғаннары пасха-пасха полған. Аның даа ӱчӱн пу тӧрт организациядағылар нандырығларны прайзы пирбееннер. Піс тиктең не нимес пу пірігістер суриин кӧдірчебіс. Пістің республикада тоғынчатхан килкім предприятиелерде хакастар істенерге киректер. Мына пу сурығны март айда ирткен хакас чонның тестігі съездінде Асхыс аймааның пазы полған Абрек Челтыгмашев республика кнезі Виктор Зиминнің алнында кӧдірген. Абрек Васильевичтің кӧрізінең, пу предприятиелерде пістің таланттығ чииттерге ӧнетін квота поларға кирек. Кӧзідімге, «Русалны» алып алалар. Анда хакастарға 500 орын поларға кирек. Ол орын хызырылбазын паза хозылбазын. Пірсі парыбысхан соонаң аның орнына пасха кӱстенҷік хакас килерге кирек. Мындағ чӧпнең Виктор Михайлович чарас салған. Че сағамғы туста «Русал», СУЭК, «РусГидро», МРСК Сибириде мындағ программа пары ам даа пілдіртпинче. Че хабарҷылар ідӧк пілчелер, пістің кізілер улуғлар чӧбінзер айланзалар, олар пу килкім предприятиелердер тоғысха кіріп аларға сағынчатхан кізіні тоғысха кир салар ӱчӱн прай кӱстерін салчалар. Айланчабыс предприятиелернің пресс-служба тоғынҷыларынзар. Иң не пастап піс «Русалзар» айланғабыс. Аның Хакасиядағы пӧлиинің пресс-служба устағҷызы Владимир Шулекин пірдее сидіксініс чох сурығларға телефон чолынаң нандыр пирген. Аның чооғынаң, «Русалның» Хакасиядағы прай предприятиелерінде 2800 кізі тоғынча. Оларның 1500 кізізі ол істенҷі профессиялығлар полчалар. Хакастар тізең 1500 кізінің аразында 30-ча ла полтырлар. Азынада чоохтапчабыс, пу кӧні саннар нимес. Владимир Михайловичтің кӧрізінең, оларның предприятиелерінде чииттер, ағаа хоза хакастар тоғынарға киректер. Чиит специалистерні «Русалзар» алчалар. Кӧзідімге, ӱр ле ниместе предприятие тепловоз машинистері киректелчеткеннеңер республикадағы СМИ-лерҷе хабар тараан. «Русалда» тоғынғаны анзы кізее мындағ оңдайлар пирче тіп чоохтапча Владимир Шулекин. В Москве, вот замом Дерипаски, работает выпускник МГИМО Мишаков. Карьеру сделал достаточно быстро. В компании интересно работать, можно поехать там работать и за границу и так далее. Это перспективно, это работа на пике технологического прогресса. Здесь современные технологии, здесь современные нормы работы, нормативы. То есть это интересно. Это перспективно. Поэтому я думаю, что для республики, для молодёжи это хороший шанс сделать и карьеру, и посмотреть мир, получить хорошо оплачиваемую работу. У нас ребята там ездили и в Африку работать, там ездят на стажировки. Ну, компания, по-моему, в 14 странах мира присутствует. Каждый год кто-то приходит, кто-то уходит, потому что, естественно, убыль есть. Кто-то переводится в компанию, кто-то переезжает в другие города, поэтому кого-то принимают. Русалның соонаң Суян Сус ГЭС-сер айланғабыс. Телефон пастыра пресс-служба тоғынҷызы Светлана Загородневанаң чоохтасхабыс. Пу ох сурығларны ағаа телефон пастыра искір пиргебіс. Пір час пазынаң ол піске позы сығдырадыбысхан. Аның чооғынаң пӱӱнгі кӱнде Суян Сус ГЭС-те 586 істенҷі тоғынча. Ирткен чылда ГЭС-сер Сибирь федеральный университеттің Суян Сус филиалын тоосхан 12 студент-энергетикті тоғысха алып алтырлар. Пӱӱл нинҷе кізіні тоғысха аларлары ам даа пілдістіг нимес. Халғанҷы хакастар хоостыра сурғыҷа аның категоричный нандырығ полған. Піс кізілерні тоғысха алчатсабыс, оларның национальностьтарын кӧрбинчебіс тіп нандырығнаң тоос саларға иткен. Соонаң Нымырттығ аалда хакастар чуртабинчалар даа, аның ӱчӱн ГЭС-те тоғынминчалар теен. Съездте кӧдірілген сурығны Виктор Зимин Суян Сус ГЭС устағҷыларына ам даа читірбеенге тӧӧй. Пресс-служба тоғынҷызы паза персонал пӧлиинде андағ программадаңар ам даа пілбинчелер. Андағ программа турчадаң тоғын сығарына ізенербіс. ГЭС соонаң МРСК Сибиринің Хакасэнерго пӧлиинзер паза СУЭК компанияларзар сығдыратхабыс. Вот пу ікі организациядаң піс нандырығлар ал полбаабыс. Кӧзідімге, Хакасэнергода пір телефоннаң пасха телефонға сығдырадарға чӧп пирчелер. Іди круг пол парыбысча. СУЭК компаниядағы халыхтарнаң палғалыс тутчатхан служба устағҷызы Евгений Филимонов сурығларны электронный почтаҷа ыс пирерге чӧптеен. Ыс пиргебіс. Нандырығларны пӱӱн сағирға теен. Пӱӱн тізең нандырығ килген, анда ікі ле сӧс пазылығ полған. Ол «без комментариев» тіп. Мындағ нандырығны Хакас радиозының хабарҷылары оңар полбинчалар. Шулекин паза Загороднева сурығларға чазырбин нандырған ползалар, мынзынаң піске чоохтаҷаң ниме чох полар. СУЭК-те чииттерні тоғысха албинчалар, хакастар анда тоғынминчалар тіп салтарлар итчебіс. Чииттернең чоохтазығны узаратчабыс. Денис Боргояковха школа соонаң пір дее чирде ӱгренерге киліспеен. Сағам ол евроремонт идіп, отделочник полып тоғынча. Хайда даа чуртаза, тоғысха Хызылчар крайынзар чӧрче. Ол тоғынчатхан организация анда пічікке кирелік. Ӱр ниместе ол Ачинскте тоғын килген. Чыл ахчазын чахсы тӧлеп пирчелер, тіпче ол. Пістің организация Красноярскта, ЖКХ, пір чыл азыра тоғын парим анда. Заказтың кирелі, мин пір неделя одыр салчам, всё. Самый больше, наверное, мин одырғам 3 кӱн. Тоғыстың нормально парча. А ноға таңар Хызылчардағы ниме организация тоғынчазың? А ол мағат организация, ахча мағат тӧлепче, задержка вообще полбинча артын. Тоғынғазың ма Хакасиядағы организацияларнаң хада? Меге предлагать полғаннар вообще пірлерде. Красноярскайда предлагать ползын. Красноярскта тоғынғабыс, олар пісті пастағызын наёмниктер ит полғаннар. А мин бригадир полғам анда. Анаң ол меге директор позы предложил официально ниме тізім сині. Мин согласился, ӱр салмин. Анаң бригада пӱӱл алыстыр салғам мин анда. Последний раз тоғынғам мин Ачинскта. Анда пістің бригадир пасха полған. Иргі бригаданаң чахсы хала парғам. Ол че хайди ползын, пасха бригадаға ызыңарчам мині. Олар мині пасха бригадаға ыс пиргеннер, мин ол бригаданаң тоғынғам. Мині 25 сыхпасча айда. Абаканда чоғыл тоғыс меге. Командировочный как чӧрчеңнер, олар меге чӧрчеге снимает. А ол мині командировочный называется. И чистый идёт. Командировочный называется. Пу чағында хайдар парарға пӧгінчезер? Абаканда МЧС пӱдірлер, ол школа, туралар МЧС пӱдірлер, садик, что ли, МЧС кемді. Кем МЧС тоғынча, оларға правильно пӱдірлер. Хынмазың школа соонаң ӱгретчі алай анда имҷі, юрист поларға ӱгренерге, высшее образование аларға? Минің чоғыл вообще ӱгренҷең. Меге тоғынарға кирек. Минің семья, мамам анда ахчаны уже надеется вообще. Школа соонаң ӱгренерге киліспеенде, Денис сағам ӱгреніп аларға сағынча. Аның ӱчӱн Асхыс аймаандағы тоғыс тапчаң кіндіде пічікке киріл парғам тіпче. Паспортча ол Асхыс аймаанда пічікке киріліг полтыр. Мин пасхам анда ӱгреніп алзаңар, что-то звонить полбинчалар. Хаҷан турғазың? Уже 2 ай. 2 ай ирт парды, я? А. Кемге ӱгренерҷіксің, ысхан ползалар? Сварщикке или электромонтажникке ба. Ағаа ӱгреніп алған ползаң, пу ох бригададаң хада чарир поларҷых па сағаа тоғынарға? А. Олар ахча кӧп арах алчалар ба? Сварщик, может, айда ол 35-ке читірерге. Электромонтажник, ну, оларның 30, 35 піди. А евроотделкада анда аар тоғыстар кӧзі. Электромонтажникте чарир тоғыс чоғыл. Анда проводтар тасчаң, всё. Мына мындағ полды пӱӱнгі «Чииттер кӧңні» искіріг. Аны тимнеп тоғынған хабарҷы Карим Пабызаков. Анымҷохтар.